الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьехам яхаш долаш дола хӀама адама хала ца боалаш ба, Къуръан ше беррига хьехам ба. Вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, дунен чухьа ше яьккха йолаш йола ха, адама хьехам беш, адама нийса долаш дола хӀама хьалхадоаккхаш яьккхай пайхамара из, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, аьннад: «كفى بالموت واعظا», кхоачам болаш хьехам ба валар. Бусалба саго дӀаийлачул тӀехьагӀа ше дунен чухьара ше яккха езаш йола ха яккхарца ше вала везаш волга, Дала цунна оттаяь йолаш йола ха чакхъяларца цо дунен чухь леладаь долаш долча хӀаманна ше бехктокхаме хургволга цо ийлачул тӀехьагӀа кхоачам болаш хьехам бар сага валар. Дика хӀама хьадаргахьа а, во долаш дола, Дала хьарам даь долаш долча хӀаманах из лораваларгахьа а, из гаьнаваларгахьа а. Цхьабакъда пайхамара из, عليه الصلاة والسلام, аьннад: «كل بني آدم خطاء», Адама тӀехьенах мел волаш вола саго гӀалат ду, «وخير الخطائين التوابون». ХӀаьта къинош дечарна юкъера эггара дикагӀбараш тоба дараш ба. Шоай лийга долаш дола къинош тӀехьа дехке болараш ба эггара дикагӀбараш. ТӀаккха тахан вай дӀаийлачул тӀехьагӀа эггара дукхагӀа саго деш долаш дола къинош саго ший багара меттаца деш да. Ӏаламнаха дуккхаза белгалдаьд вайна гӀийбат, наха юкъе мотт беттар, харц лер, харц тешал дар, сагагӀа доацаш долаш дола хӀама дувцар эггара доккхагӀа долаш дола къиношта юкъера къа хилар. Цхьабакъда саго уйла яц ше дӀаоалаш дола хӀамангахьа. Из мотт даиманна лебе беза мотташ, валлахӀи шийгахьа бала боацаш, валлахӀи шийгахьа терко йоацаш дола хӀаман тӀехьа мотт лебо саго. Пайхамара из, عليه الصلاة والسلام, аьннад: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусалба саг малув, кхоачаш волаш, визза волаш вола бусалба саг ва-кх, ший меттагӀа а, ший кулгагӀа а бусалба наха зе дӀадоагӀаш воацаш вола саг ва. ТӀаккха меттаца саго дӀадеш долаш дола зенаш доккха да, цудухьа тахан вай хьоахадаргдар да, саго из мотт дага мел деха долаш долча хӀаман тӀехьа цо из лебе йиш ца хилар а, саго кӀезигагӀа къамаьл мел дувца а цунна пайдане хургдолга а. Ӏаламнаха йоах: «أن خطر اللسان», меттах хьадоалаш дола зе, «عظيم», доккха да. «ولا نجاة من خطره», тӀаккха цу меттах хьадоалаш дола зенах, цу меттах хьабоалаш бола кхерамах кӀалхарвалар дац, «إلا بالصمت», саго из къамаьл ца а дувцаш, из юхасацарца мара. Ший багара мотт цо ле а ца а беш, пайда болаш, Даьла хьоахаваргахьа дале а, наха юкъе маслахьат хургдолаш дола хӀама хьалхадаккхаргахьа мел доацачунгахьа саго къамаьл ца а дувцаш, из юхасацар. «فلذلك», из бахьан долаш, «مدح الشرع», шарӀо могадаьд, «الصمت», къамаьл ца а дувцаш саго мотт юхаозар, «وحث عليه», цунна тӀехьа сутара а ваьв. ХӀана аьлча вай пайхамара из, عليه الصلاة والسلام, аьннад: «من صمت», къамаьл ца а дувцаш, ший мотт юхаэза хинна волаш вола саг, «نجا», кӀалхарваьннав из, аьнна. Иштта: «وروى عبد الله بن سفيان عن أبيه». Суфьян ва Ӏабдуллахьас дийцад ший даьх, е Суфьян ибн Ӏабдиллахь ас-Сакъафи ат-ТӀаифи яхаш пайхамара сахьаби ва-кх, رضي الله عنه. قال, аьлар цо: «قلت», аьлар аз, «يا رسول الله», хӀай Даьла Элча, «أخبرني», хабар дувца сога, «عن الإسلام», бусалба динах, «بأمر», цхьан белхаца, «لا أسأل عنه أحدا بعدك», хьол тӀехьагӀа кхы цхьаннега аз хоттаргдоацаш, цхьа беза болаш бола, цхьа лоархӀаме болаш бола болх бувц цунга, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, قال, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлар цунга: قل, Ӏа ала, آمنت بالله, Даьлаца иман диллар аз, ثم استقم, тӀаккха нийсле. قال قلت, тӀаккха аьлар аз Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام: فما أتقي, тӀаккха со лоравала везаш, со кхера везаш долаш дола хӀама фуд, аьнна, فأومأ بيده إلى لسانه, тӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший кулгаца ший меттана ишар дир: укх хьай меттах лоралелахь, укх меттах Ӏайха дӀадаргдолаш долча зенах лоралуш хилалахь, аьнна. وقال عقبة بن عامر, из аьннад, رضي الله عنه: قلت, аьлар аз: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ما النجاح, кӀалхарвалар фуд, мишта кӀалхарваргва саг? قال, Элчано аьлар цунга, عليه الصلاة والسلام: أمسك عليك لسانك, хьай багара мотт хьайна тӀехьа соцабе, وليسعك بيتك, хьа цӀа тоъаш хилда хьона. Хьа цӀа тоъаш хилда хьона яхар да-кх, пайда боацаш, цхьаккха шийгахьа дуненна а, ахартенна а хьона е пайда, е маьл хургбоацаш дола хӀаман тӀехьа лелаш воацаш, хьай цӀагӀа саца, хьай цӀагӀа ваха, хьай цӀенгахьа долаш дола хӀаман терко а еш, хьай цӀагӀара болаш болча ахӀлошта тӀехьа насихьат деш, хьай цӀагӀа долаш дола гӀулакхаш кхоачашдеш, цӀагӀа саца, وابك على خطيئتك, хьай гӀалатлонашта тӀехьа, Ӏайха даь долаш дола къиношта тӀехьа велха-велха. ТӀаккха е багара мотт хьайна тӀехьа соцабе, хьа цӀа тоъаш хилда хьона, хьайгахьа долаш дола гӀалатлонашта тӀехьа велха-велха яхар чӀоагӀа боккха, кӀоарга чулоацам болаш пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, вайна даь долаш дола васкет да-кх ер. ХӀана аьлча сага оамал мишта я, ший къинош, шийгахьа лийга хинна долаш дола гӀалатлонаш да ца а луш, наьха къиношта тӀехьа, саго даь долаш дола хӀаман тӀехьа кӀийлен вагӀаш, цу саго даь долаш дола хӀама дувцаш хул из, из ший мотт цо маьрша баьчул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча саго дӀа мел аьнна долаш дола хӀама, Ӏа гӀийбат дой, хьо мотт бетташ хуле а, шин сага юкъе ши юхь йолаш хьо къамаьл дувцаш хьо хуле а, из хӀара долаш дола къа, из хӀара долаш дола хӀама саго ший багара меттаца хьадеш долаш хӀамашта юкъера хӀама да из. Из хургдацар саго ший бала боацаш, шийга хаьтта а доацаш, цхьаккха оагӀора ший терко хила езаш доацаш дола хӀама саго дутаре. ХӀана аьлча кхыча хьадисагахьа пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, аьннад: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Бусалба сага иман кхоачаш хиларах, бусалба сага иман дизза хиларах да-кх саго ший бала боацаш, шийгахьа, валлахӀи, е хаьтта а доацаш, е хоаттаргдоацаш дола хӀама саго дитар. ТӀаккха из бусалба наха юкъе царгахьа хинна долаш дола къинош, бусалба саг, вай аьлар-кх, гӀалат воаллаш ва, цхьабакъда гӀалат боаллачарна юкъера эггара дикагӀбараш тоба дараш ба, Даьлага хьесталуш бараш ба, Даьлагара шоашта гешт дар дехараш ба аьнна аьлар вай. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Иман дилла болаш болча бусалба наха юкъе бӀеха долаш дола, ирча долаш дола хӀамаш дӀа-хьа даржар дезаш хинна болаш болча наха дунен чухьа а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лозаваш долаш дола Ӏазап хургда царна, аьннад лакха волча Дала Къуръан чу. ТӀаккха уж ирча долаш дола хӀамаш тахан бусалба сага доацар тӀакъовлар, сага гӀийбат дар, е сагах харц долаш дола хӀама алар, из деррига саго ший багара меттаца хьадеш долча къиношта юкъера къа да из. وقال سهل بن سعد الساعدي, цо аьннад, رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: من يتكفل لي ما بين لحييه ورجليه. Ший багара мотте, ший дегӀах долаш дола из Ӏоврат лорадар сона тӀехьа тӀаийца волаш вола саг, е меттаца а, е хьарам долаш дола хӀаман тӀехьа ший дегӀ лорадаргда аьнна, цунна тӀехьа тӀаийца из лорадеш волаш вола саг ва, أتكفل له بالجنة, из саг ялсмален чу гӀоргволаш хилар сайна тӀаэца аз, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. وقد سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Эггара дукхагӀа нах ялсмален чу гӀоргболаш долча бахьанашта юкъера малагӀа бахьан да аьнна, вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, хаьттача, فقال, аьлар цо: تقوى الله, Даьлах кхерар да, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да. Хьо Даьлах кхераш хьо хуле, хьа дегӀагахьа хоза гӀулакх хуле, эггара адам ялсмален чухьа чудугургдолаш долча бахьанашта юкъера Из ши бахьан хьоахадир-кх Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из Даьлах кхерар, наха юкъе хьо волча хана а, хьай цхьаь хьо волча хана а, из хоза гӀулакх яхаш дола хӀама, тахан наха юкъе леладеш долаш дола из хоза гӀулакх, воккхагӀвар хьачуваьнначул тӀехьагӀа, да-нана хьачудаьнначул тӀехьагӀа, цхьа бехке болаш бола, боккхий болаш бола Ӏаламнах хьачубаьнначул тӀехьагӀа хьаотташ Ӏа леладеш долаш дола из хоза гӀулакх хьай цхьаь волча хана, Далла мара хьай бӀарга ца гуча хана из хоза гӀулакх леладе тоам болаш ва-кх бусалба саг. وسئل, иштта а хаьттар-кх цунга, عن أكثر ما يدخل النار, адам эггара дукхагӀа жожагӀатен чу чудугардолаш дола хӀама фуд, малагӀа бахьан хургда адам жожагӀатен чу чудахаргахьа? فقال, аьлар-кх цо: الأجوفان, чий йолаш йола ши маьже я, الفم, баги я, والفرج, Ӏоврат да, аьнна. Тхьовра вай хьоахадаьчун чӀоагӀа тоам беш да ер, саго ший багара мотт лорабаре, саго Дала хьарам даь долаш долча цу дегӀа безама тӀехьаваьнна, цу зинах саг лоралуш хилар а. فقد قال معاذ بن جبل, из аьннад, رضي الله عنه: قلت, аьлар аз: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أنؤاخذ بما نقول, ай, оаха дӀаоалаш дола хӀаман тӀехьа хоттаме хургда тхо? Оаха тхоай багах дӀаоалаш дола хӀама, цу хӀаман тӀехьа бехк токхаме хургда тхо, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, فقال, Элчано аьлар цунга, عليه الصلاة والسلام: ثكلتك أمك يا ابن جبل, ай, хьай нанас вунзвалар-кх хьо, хӀай Джабала воӀ. هل يكب الناس في النار على مناخرهم, ай, адам шоай мер Ӏургашта тӀехьа жожагӀатен чу бартал чутохаргбий, إلا حصائد ألسنتهم, цар шоай багара метташца хьадаь долаш долча хӀамано мара адам жожагӀатен чу бартал чутохаргдий, цу шоай метташца цар даь долаш дола къинош бахьан долаш мара, иштта аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. وقال أنس بن مالك, из аьннад, رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: لا يستقيم إيمان العبد, лаь иман кхоачаш хургдац, лаь иман дизза хургдац, حتى يستقيم قلبه, цун дог нийсдаллалца. ولا يستقيم قلبه, цу лаь дог нийслургдац, цу лай дог дизза иман чу долаш, тоаденна долаш хургдац, حتى يستقيم لسانه, цун багара мотт нийсбаллалца. Дикадар оалаш, Даьла хьоахаваргахьа, Дала де яхаргахьа, из ший мотт лебе из волаваллалца, цу сага дог а нийслургдац, сага дог нийса ца делча, сага иман дизза хургдац. ولا يدخل الجنة, ялсмален чу гӀоргвац, رجل, къонах, لا يأمن جاره بوائقه, ший лоалахо ший зенах маьрша воацаш волаш вола къонах а ялсмален чу гӀоргвац. Цо яхар да, ший лоалахочунца дика хила везаргахьа, лоалахочун хьакъ бусалба саго лораде деза, яха маӀан долаш да из. Иштта вайна массанена хеза долаш дола Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадис да-кх: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Даьлацеи къематденцеи иман долаш волаш вола саго, فليقل خيرا, дикадар оалда цо, أو ليصمت, е цхьаккха ца оалаш, аьлар из. Ший дӀаала дикадар деце, наха юкъе, моллагӀа нах болча метте ше нийсвенначул тӀехьагӀа ший дӀаала дикадар доацаш волча сага боккха хьехам ба ер, цхьаккха ца оалаш из соцаш вале, Даьлацеи къематденцеи иман долаш волча сага юкъера хургва из мо волаш вола саг. وعن ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀудах дийцад, أنه كان على الصفا يلبي. Сафа яхача лоам тӀа лаббайк ешаш вар из, ويقول, оалаш вар из цу лаббайка юкъе: يا لسان, хӀай багара мотт, قل خيرا, дикадар алалахь, тахан-м дикадар хьо оалаш хуле, фос йоаккхаргья Ӏа. أو أنصت, е дикадар хьо ала деце, цхьаккха ца оалаш сацалахь, تسلم, маьрша хургба хьо, من قبل أن تندم, хьо дехке балалехь хьалха. فقيل له, тӀаккха хаьттар-кх Ибн МасӀудага: يا أبا عبد الرحمن, хӀай Ӏабдуррахьмана да, هذا شيء تقوله أو شيء سمعته؟ Из хӀанз Ӏа аьнна долаш дола хӀама хьайгара яхаш да Ӏа, е цхьанне оалаш хеза ва хьо, аьнначул тӀехьагӀа, فقال, аьлар цо: لا, сайгара яхаш дац дер. بل سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча хеза вар сона, يقول, оалаш: إن أكثر خطايا ابن آدم, Адам тӀехьенах волаш волча, хӀара волаш волча сага гӀалатлонаш, цунгахь долаш дола къинош, في لسانه, цун багара меттагахь хургда, аьнна. وعن صفوان بن Сулаймах дийцад-кх, رحمه الله تعالى, Дала къахетам болба цох, табиӀинех хинна саг ва-кх из, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: ألا أخبركم بأيسر العبادة وأهونها على البدن؟ Эггара дегӀа тӀа аттагӀа долаш, сага хьаде аттагӀа долаш дола Ӏибадатаца хабар дувций аз шуга? الصمت, саго къамаьл ца а дувцаш, ший багара мотт юхаозар да, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да аьнна, иштта аьлар цо, бусалба наха боккха хьехам болаш, бусалба наха чӀоагӀа теркам лаца тоам болаш дола хӀама да-кх саго ший багара мотт юхаозар а, ший дегӀагахьа а, бусалба нахаца цо хоза гӀулакх леладаргахьа а. Иштта Ӏумар ибн аль-ХаттӀабах дийцад, رضي الله عنه وأرضاه: من كثر كلامه, ший къамаьл дукха хинна волаш вола саг, كثر سقطه, гӀалат лелхар дукха хургда цун. ومن كثر سقطه, гӀалат лелхар дукха хинна волаш вола саг, كثرت ذنوبه, къинош дар дукха хургда цунгахьа. Дукха къамаьл дувцаш вола саг, цунгахьа гӀалат лелхар дукха хургда, гӀалат лелхар дукха хинна волаш вола сага къинош дар дукха хургда цун. ومن كثرت ذنوبه, ший къинош дукха хинна волаш вола саг, كانت النار أولى به, жожагӀате тӀехьа тоам болаш я-кх цу мо волаш волча сагагахьа аьнна. Иштта وقال عبد الله بن مسعود, из аьннад-кх, رضي الله عنه: والله الذي لا إله إلا هو, ше воацар кхы Даьла воацача АллахӀах дув ма буъ аз, ما شيء, цхьаккха хӀама ма дац, أهوج, тӀехьа тоам болаш я, إلى طول سجن, йӀаьха йолаш йолча набахтен чухь чу а боалабаь, лаьца-лаьца боалабаргахьа тӀехьа хьашт долаш цхьаккха хӀама ма дац, من لسان, сага багара меттал. Иззал цу меттах хьадоалаш дола зе доккха хилар бахьан долаш, йӀаьха йолаш йола набахтен чухь чу а боалабаь, лелабаргахьа тӀехьа тоам болаш я мотт мара хӀама ма дац, аьннад Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна. وقال وهب بن منبه, из аьннад-кх, رحمه الله تعالى: حق على العاقل, хьаькъал долаш вола сага тӀа хьакъ да-кх, хьаькъал долаш вола сага тӀа тоам болаш да-кх, фуд из, أن يكون, из хилар, عارفا بزمانه, ший зама йовзаш, حافظا للسانه, ший багара мотт лорабеш, مقبلا على شأنه, ший балха тӀа тӀавийрза волаш. Тоам болаш да-кх хьаькъале волаш вола сага тӀехьа ший зама йовзаш хилар а, ший багара мотт лорабеш, ший багара меттагӀа наха зе даргдолаш дола, хӀарам долаш дола, харц долаш дола хӀама дӀа ца алар а, ший балха тӀа тӀавийрза, ший бала боацаш долаш долча хӀаман тӀехьа кӀийлен вагӀаш воацаш, саг шийга хьожаш хилар тоам болаш да-кх, хьакъ долаш да-кх хьаькъале волаш волча сага тӀехьа. وقال الحسن, аль-Хьасан аль-Басрийчо аьннад-кх, رضي الله عنه: ما عقل دينه, ший дин кхетадаь дац, من لم يحفظ لسانه, ший багара мотт лорабаь воацаш волаш волча саго ший дин кхетадаь дац, аьннад Хьасан аль-Басрийчо, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха из саго ший багара мотт ле а ца беш, саго ший багара меттагӀа дӀаоалаш долаш долча хӀаман тӀехьа терко еш, уйла еш волаш волча къонахчунгахьа ши хӀама гуллургда цу мо волаш волча сагагахьа. Фуд из аьлча, السلامة في دينه, дингахьа йолаш йола моаршо а, цу сагагахьа кхетам хилар а, из саг хьаькъале волаш хилар, цу сагагахьа хьикмат долаш из хилар. ХӀана аьлча, вайна юкъе къамаьл кӀезига деш волаш вола саг, хьаькъале а волаш, ший къамаьлагахьа терко еш волаш вола саг вайна юкъе даиманна из саг хьаькъале волаш ва из, ший ала дезаш дола хӀама фуд ховш, ший ала ца дезаш долаш дола хӀама фуд ховш вола саг ва из аьнна, вайна юкъе иштта лакха мах болаш ба-кх кӀезига къамаьл деш болаш бола нах. وقال محمد بن واسع, из аьннад, لمالك بن دينارга аьннад цо из, رحمهم الله تعالى, Дала къахетам болба царех: يا أبا يحيى، حفظ اللسان, багара мотт лорабар, أشد على الناس, нахана тӀехьа халагӀа ма да, من حفظ الدنانير والدراهم, динараши дирхӀамаши лорадарал тӀехьа халагӀа ма да наха шоай багара мотт лорабе. ХӀана аьлча, сага тахан эггара цун дукхагӀа дагадоалаш дар рузкъа, из мишта хьаалашдаргдар хьогӀ аьнна, из шийга хьакара кхаьчачул тӀехьагӀа, из рузкъа лораде гӀерташ къахьегаш хул-кх хӀара волаш вола саг. Цхьабакъда из рузкъа лорадарал халагӀа ма да сага тӀехьа ший багара мотт лорабе. ХӀана аьлча, дикадар дӀааларгахьа, нийса долаш дола хӀама дӀааларгахьа, наха юкъе маслахьат хургдолаш дола хӀама хьалхадаккхаргахьа тӀехьа тоам болаш да-кх бусалба сага из ший мотт лорабар. ТӀаккха саго, вай ма аллара, ший багах дӀаоалаш долаш дола хӀама, ший багара меттаца цо деш долаш дола къинош Ӏодагардича, тахан вай дӀаийла яьчул тӀехьагӀа, уж дерригаш дукхагӀа мел дараш ший багара меттаца хьадеш да-кх бусалба саго. Дала ший дикадар аларгахьа, бусалба наха юкъе хоза долаш дола дош аларгахьа Дала иман, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.